sibulise kwakhona to another episode of iCups podcast. Njalo ke igama lami nguLutho Mthukwana, siqalile mbukeli apho ubukeleyo on our Facebook page Cups Events. You can share the podcast into abana nabanye abantu bayibone, ungaziminci wedwa, because we're always about izinto eziright nezakhayo. Lentsika ke kuthiwa i-podcast yasephondweni, batsho abantu xa bethetha ngale podcast. So ke nangoku sikhona inyanga yamanina senza show into yokubana siyakhuthaza kwaye siyafundisa abantu abangomama. Namhlanje ke size nenye episode endiqinisekileyo into yoba izaba namandla kakhulu to abantu abangomama. Namhlanje siphethe umfundisi uMafanya, Pastor A Mafanya, nguye sesincokola naye namhlanje. Mama, masikubulisa sikwamkela kwiCups podcast. Ndicela ubulisa kuqala Lutho, ndibulise kubabukeli bonke beCups podcast. Podcast yasephondweni. Yes. Ndiyababulisa bonke igama likaYesu wherever they are watching from. Siyabula kakhulu ndoba bencama ixesha labo to listen to us. Ngoba sometimes ke zingenziwa as educational platforms, but if abantu they don't have time to listen to them, bangayifumani lento inamandla. I've been watching it previous episode, and there's a lot that we are learning Silipondo. Thank you so much. That's kakhulu, siyabulela kakhulu mother. Just to confirm, yokuqala mos podcast le obonwa kuyo namhlanje. yokuqala and I always said ayonto endiyithanda kakhulu in a platform where I'll have to listen mhlawumbe debate khona, but abo mhlawumbe uzohlala ubuze imibuzo and all that. I think I'm more comfortable ukuthi kwivesi ndinikwe ipulpit kuthiwe shumayela nasi theme, mhlawumbi ke sendiye ndayiqhela, not really ukuyiqhela ke because into kaThixo sozuyiqhele, but laa nto ithi yeyona nto endiyenza like more often. In fact, it's the first time to be on a podcast. Okay, siyabulela kakhulu ubana le yasephondweni be yokuqala okuyo namhlanje. Bengicela sithathe sibeke abantu abaninzi bazi umuntu onguye who is a pastor, Pastor A Mafanya. Mhlawumbi ngicela sithathe sibeke ngubani uPastor Mafanya. Okay. uPastor Mafanya is the wife to Bishop Mafanya. We've been married for 17 years, blessed with 4 kids. Uchata kwethu ke, I always say this, I've never thought I would be a pastor. I've never thought ndaba nguye nomshumayeli ndingatsho, because uchata kwethu bendizazi ntoba mna ndizosupport umshumayeli. Ndandingazazi ndingumntu one calling okanye onokwazi noma phambi kwabantu ashumayele, because mhlambi being an introvert nokuba ngumntu oshayi ndikhule ndinjalo, so bendingaboniswa ngakushumayela. I was more comfortable ukuyazi ntoba mna ndizosupporta umyeni wami. And ndikhuliswe ngumama notata Williams. I would watch them phambi kwam. What umama was doing the most was to support ministry katata. She was there for the ministry. And yena wayiphangela utata engaphangeli. So mna ndize emtshato ndinalaa nto ethi I'll go and work and support umbono katata, yabo. I was comfortable with that. But uchata kwethu, I remember before sitshate wanamazwi wathethayo athi, I don't mind, go and finish what we're doing at school. Let's say CPUT at the time, doing my auditing. So uthi, I don't mind, go and finish, but umbono mna endinawo. Futhi I wouldn't say uThixo uthi, but ngumbono mna endinawo yoba I want to work with my wife in the ministry. Uthi ke abafundisi okanye abashumele ababukeleyo ubabona bephumelele when they are working with their wives, not with the divided attention yoba umama uyophangela abuye nezitresses zomsebenzi, mhlambe angakwazi nokuncedisa kakhulu umsebenzi kaThixo kakhulu. I'm not saying to every woman who's married to a pastor should do that, but for him wayibona imlungele uba masenze kanjalo. So we started together in the ministry. I came back from Cape Town, saqhuba nomsebenzi kaThixo up until now. Before that 17 years, even before there, uzalwa phi umama Mafanya, wakhulela phi, wakhula njani before the 17 years ke abe udibana nomfundisi noBishop Mafanya. Ndingwasetsomo originally, naye uBishop ngwasetsomo, though singekho sendaweni enye ke ncam, but singabasetsomo sobabini.
endikhulele khona. I met him in 2001 when I was doing standard 8 grade 10 when I was doing grade 10. That's when we met. But ke ndikhulele eTsomo, yonke nje into yam ndiyenzele eTsomo. Yes, mna ke ndikhule ndingumuntu wasemakhaya ezilalini, noko yena bengumuntu wasedolophini. So umfundisi unazo siblings, which is you? unazo siblings, sister wakhe no brother wakhe bathathu kumamakhe. Okay, nam sibathathu ekhaya with my brother, it's me, then my younger sister ozemva kwam. So ukhula as people bebona mhlawumbe xa bejonge wena as a strong woman ngoku nasebandleni, ingaba yinto le eye yenzeka kuTsomo le nto yobana umama Mafanya bengathi ngumuntu strong xa umjongile okanye yinto adibana nayo apha endleleni le? Bekunjalo ukhula? No, abayifumananga eTsomo, abayibonanga eTsomo okanye khange iphuhle eTsomo because number one, I grew up like abanye abantwana bonke with the mistakes zabantwana bonke. Bebendihleka nangoku on Facebook or no, on TikTok. I was sharing my story. In fact, bandibuzile into yoba ndibinephi noBishop kanjani and all that. So I was answering kulo question yabo. But ndikhule njengabantwana bonke. Ngo-2003 when I was doing grade 12, kwashunyelwa ndasindiswa. But at the time yabona mos into yoba i-teenager ungazazi noba ndiyasindiswa manyani andisindiswa manyani, like awukho sure kumnandi caweni, kumnandi caweni. And xa ufika ngaphandle kwaseCawe still kumnandi because ke I always say asisindiswanga kuba izono zimbi singekho mnandi. Nangokuba singabuyela kuzo zisemnandi. It's just that we have to make a choice uba uyayibona uba yeyiphi ekwakhayo yeyiphi engakwakhiyo. So when I was doing my grade 12, ndandingekabikho sure noba what exactly do I want. Ndifuna usindiswa, ndifuna ukuba like I was in and out. Yes. But I think naye he made i-decision yami yokusindiswa yaba difficult because bendibonisa umuntu ebendihamba naye the distance that we were traveling xa sisesikolweni from school ukuya ekhaya. Ndikhule ezilalini mosekhozemoto. We would walk for 45 minutes to school every day. Ukuya 45 nobuya 45. So what do you do? Yena ngwasedolophini, so ilapha kufutshana nasesikolweni eye town. But mna ke I would have to walk kwi-gravel for 45 minutes. But into wayeyenza every day yena uyondikhapha after school siyofika elalini yam aphinda ajike. So yena behamba 45, it's 90 minutes, I'll say, if andiphazami every day. So nangeli xesha ndithi ndiyasindiswa wathi no anangxaki nosindiswa kwakho but still ndizawukhapha. So ngoku yayenza ke ngento yoba when I go to church abayazi mos uba sincokola ntoni ngoku ekukhatshweni kwam. So yabenza into yoba abandibukeleyo endisindiswe nabo because sisesikolweni babe nento ethi no mna andifuna uphuma kobomi ndibuphilayo. So xa ndifika enkonzweni still kwangabikho mnandi because they will judge me ngale nto yokukhatshwa. Uyayibona? So eTsomo ke bazoyibona ngoku ndikhulayo. I think nabo baba surprise ukwazi into yoba okay uAmanda uyakwazi noshumayela, uyakwazi uma phambi kwabantu athethe. But eyona ndawo ke that I would say yandigruma kakhulu is SCO because ufika kwam eVarsity ndajoin uSCO. Futhi ke ndaba ngumuntu oserious kakhulu kwizinto zaka-SCO. That's where it developed khona. Though naku-SCO ndandingumuntu uthethayo. As a result ndishumela kabini kathathu when I was in school then. Izovela ngoku ngosentshati into yoba kuba yena benento ethi I believe unayo le nto but mna ndithi andifuna uthetha. Like would argue xa kufika enkonzweni athi madlala nizokwenza into etheni nento ethi ndithi andizukwazi uyenza. I'm not gonna do it because mna ndinento ethi I'm here to support you andikola bantu soshumayela. So wena ubize lo shumayela undiyeke mna ndisupporte wena ayinele ndikwenzele yonke le nto eza kwenza into yoba uyofika phambi kwabantu upresentable ubonakala into yoba you've got a wife. But ke ngoku he kept on esithi ikhona le nto mhlawumbi would share verse esendlini xa sifika enkonzo athi Madlamini khawusheshe la verse buyisheni kodwa why did I share the verse with him because mna bengaboni big deal kulaa nto and bengaboni into ecasa uba ingale ndlela yena ayiva ngayo kulaa nto besiyithetha. But would say kulaa verse buyithetha it was very powerful ngizoyishera phaa phambi kwabantu. Nalapho besiluyisa ke because bendingafuni because bendingaziboni ndikwazi ukuma phambi kwabantu. One of the things awayezenza into yoba uyawushumele when intshumayelo yakhe is reaching the climax like
xa iya kuvutha undaba entshumayelo avele namhlanje sendikumoya I'm in the spirit that time namehlo ndiwavalile whichever the situation is at the moment sofa ngemicrophone iwaphezu kwam that time he's gone umkile so mna funeka ndithathe from where he left it ndigqibezela isemon yakhe so that's how you trained me that's how ndiye ndade ke ndafikelela ekubeni kuthiwe ndingupastor Mafanya otherwise ordination I was ordained years after yena kudala ngumfundisi ndivile Cups podcast ke sincola naye apho umfundisi Mafanya namhlanje andifuni lahleke la ndawo besikuyo into bana lambuzo ku TikTok siyafuna lambuzo into bana nidibana phi nomfundisi Mafanya before ke ngokuniye emtchadweni okay sidibana esikolweni as I've said I was doing grade 10 at the time standard 8 sidibana esikolweni afuna phose ke nana of the school eGobinamba because bakhona bazophikiswa comprehensive school efunda naye aphikiswa umntana yakhe senzela lonto leyo eGobinamba iseXhume eNtsomo so kulapho sasifunda khona ke ngokusobabili so yonke le ndaba yaqala ngalo 2001 yangu 2003 ndasindiswa yilento bensisho kuba ndakhe ndangabikho sure ba ithini into but in the process yokungabikho sure kwam I got pregnant with our firstborn by the time yena usindiswayo wena ngoqale wasindiswa ndimoqale wasindiswa yes so in as much as bengumuntu okhonzayo because ke ebezikhonzela iziphilelo bomi bethu ke besibuphila but you would always say xa sendimamele ke na kwi background yakhe ngokukhula kwakhe bengumuntu obethanda kakhulu inkonzo uthi ke umakhulu wakhe you'd come from church afika zoshumayela endlini so ukhule engulamntu into ba 800 into enkonzo nento nokushumayela as a result ukutshata kwethu bema no singekatshati ngelo xesha se high school beba nawo amazwi amane ndibuza into ba uyakwazi uba ngumama ubishop uyakwazi uba ngumama umfundisi but ke ngoku owakula nkonzo ekhonza kwekhonza apostle at that time so yayila nto ba ndizawuba yi-leader senkonzweni yam ndizoshumayela enkonzweni yam uzokwazi ke ngokwena uba ngumama umshumayeli but ndandiyiphendula nje ke because singabantwana so nama I would say yes ndizawukwazi uba ngumama umshumayeli because ke selithandweni so that's the way it started but after 2003 wafika emthatha ngo-2004 wasindiswa then after esindisiwe yena nami ke ngoku ndaqonda manje mandibele entweni yami ndizazi uba ndiyasindiswa nami ngoku then it started from there I remember ngo-2007 he came back ecela umtshato but ke ngela xesha lethu wawungavele uvume nje xa uthi gqiba umfana kwakunento eyayisithi ikhona na i-confirmation ikhona into econfirmayo ukuba he's the one so when he came back ndanento ethi no let me go to God and pray about it for i-confirmation into yoba are you the one singayibambeli kula past yethu sicinga into yoba kuba sinele past siyibona inhle ingasidibanisa siyotshata but let me seek for a-confirmation andinotsho noba yaba khona ke but ke we ended up getting married ngo-2008 bebefike nango-2007 simande zi-stories because bencinga kuzawuthiwa hayi kwaye-courtship but jana no as a result uyazi mna ke I believe in honesty I believe in truth sometimes uyamva omnye umntu xa ethetha ngebali lakhe ulive into yoba no man lakhelwe ukulungiselela i-situation yangoku into yoba okay ndingumfundisi normally xa kutshatwa ngabazalwane udibana enkonzweni nditshana econferencini kuyiwe kumfundisi zonke ezaa stages I was listening this other time sasine-conference yabantu abatsha esasikuyo ngoko ndandingekatshati and xa sine-conference sasiba nee-sessions where sithathwa through the process yomtshato and I asked myself a question wonke umfundisi ophakamayo hayi ke sadityaniswa sathi bane-conference nethile hle sadityaniswa and I was like God what kind of a generation are we because when I'm gonna tell my story in years to come ayizuba so esami story because I have to speak the truth and ke ngokubona as they were telling us their story babengayazi into yoba ingqondo yethu that is younger than theirs i-curious
kwakunezinto esathi xa siphuma kwazi sasinothi ke singabantwana noba sasingisiwe kwakunezinto sasithi sasimamamela qonda uba no man, I want to google this, it does not make sense, it does not add up. Khona into kwesi story and nyhani sasiziphandela ufumanisa uba ekuphandeni kwethu sizayifumana into yoba ayikho ngale ndlela ichazwa ngayo. So mna I'm one of abeshumayeli abayithandayo i-honest and truth, so that nalo mhlawumbi ongene emtshatweni ngale ndlela mna ndingene ngayo angazifisheli into yoba le nto yevangeli ayo yam because I'm the only one ongene ngale ndlela okanye nafilishe into yoba let me go ndisakhe isitori sami ndilaye. And even to my kids ndinamantombi, I sit down with them and I tell them into yoba mna uze ndifika apha ndalendisha kanjani and ke ngoku mna mhlawumbi ndizawuba ngu-toxic mother because I'm not gonna be loose to you. Anizofika kulaa ndawo mna bendifike kuzo because I'm gonna be strict. And I always tell them into yoba bear with me guys, if nindifumana ndi-toxic nyamezelani nje 21 years and then nizawuba nosuka kum because once nigqibe le minyaka yokuhlala nam, after that you'll make your decisions. But as long as you still under my roof, under my leadership, funeka ndikufundise ngale ndlela mna ndicinga into yoba it is the right way. And also ngokwebhayibhile ithini ibhayibhile on training my kids. So if bona ke bayifumana inobutoxicanyana because ke ngokwelanguage yabo bathi we're toxic, but yeah, let me be toxic if le nto ndiyenzayo is training you to be the better person. And I always say ke lutho ndingatyanga xesha, I always say one of the greatest things that God has done for me is to be a stay-home mom. Okay. Yabona uba ngumama wasekhaya undenze into yoba kube lula for mna ukhulisa abantwana because I'm always there for them. I drop them at school, I fetch them. Okay. Ingxaki ezenziwayo ngabantu abatsha azenzeki overnight because akulahlekwe ebusuku, but i-period nje yoba of school and uyayibona there's a lot that happens kulaa period. So ndiyambulela uthi into yoba I drop them, I fetch them, I drop them if there's sport, I drop you ndilapho nje I know into yoba mhlawumbi nyhani ku-toxic for them into yoba neetshomi zabo mhlawumbi zikhe zisho yoba why mother is always here but I want to be there. Batsho toxic lo mama lo sinaye, but ke loo nto leyo I'm pretty sure into iyanceda ekwakheni umntu ongumama wangomso. Now mother, sikule nyanga yabantu abangamanina. Okay. Zininzi into esenzekayo. Okay. Even nento ene-gender equality mhlawumbi. Okay. Ezinkonzweni if I may put it on that way. Mhlawumbi kwiinkonzo mhlawumbi ngohlobo obona ngalo. Okay. Kule minyaka siphila ngayo, ingaba i-gender equality iyapromotwa okanye mhlawumbi yinto ecinezelwayo? Okay. Mhlawumbi lutho makhe sisemva kancinci le nto ye-gender equality into yoba when iqalwa the root of it, okay, what was yayisithini intsusa yayo. Mna i-understanding yam about i-gender equality, it's on the opportunities nayo yonke into eyenziwayo. Yeka iba thina ngoku simthatha u-50-50 lo we-gender equality simzise naselulawulweni lwasendlini. Okay. Of which biblically that's not how God wants it to be done. Okay. But ke ngoku thina sithatha laa nto ka-50-50 sifuna umfaka kuyo yonke into. And I want to believe into yoba even the politicians politically abatshatileyo there's no 50-50 emizini yabo futhi nongakhonziyo because that is just how God has designed it. Engqondweni yakhe umuntu ongutata udesignwe into yoba I'm the head of the house. Ingabe iyathethwa pha publicly izinto zika-50-50, but when it comes to into yasendlini it's not 50-50. It can never work. Ukuze isebenze endlini we have to do it the way God designed it to be. Okay. Akekho endlini. I think if we can sit down with them bona abapha emthethweni phezulu ufumanisa into yoba lese mhlawumbi kuthatha uMandela yena zonke ezi lamalungelo aqalwe ngexesha lakhe sifumana sikhe siyisetshe into yoba when this whole thing has started yena waye yathini endlini yakhe kwaye kwa-50-50 endlini kwa-equal yonke into. So I think if
siyithatha kuloo ndawo, then we'll understand into yoba how we're supposed to live. Singafili into yoba, and yazi le nto ye-gender equality wena Lutho isenze into yoba sihlale sizi-females sizibona ngathi singabantu abacinezelwayo, singazazi into yoba where exactly is my place ngokwasendlini, sithethi ngokwasemisebenzini. Fine, emsebenzini you can be the CEO, you can be the director, you can be on the management, uyi-female. Ngokwale ndlela endicinga into yoba that was the root of it, into yoba we are equal. Kungathiwa you cannot be a manager because we are a female, you cannot be kwi-opportunities, we supposed to basonke uyakwazi uvuleleka ukwazi ungena kwezaa ndawo. But when it comes to endlini, ngokwendlela uThixo ayidizayine ngayo, it is not like that. Mhlawumbi omnye umuntu uzawuthi, omnye umuntu okhonzayo athi iya kaloku uba idalwe njani. Idalwe njani? Uzawuthi idalwe njani? Themba sithi le nto iye idaliwe. Okay, ndicela ndiyayithanda ke i-argument ene-scripture. Yes. You know, when you read the Bible in the book of Ephesians 5 verse number 23, uthi, wives, submit to your husband as to the Lord. Nina bafazi wathobeleni abayeni benu njengokwendlela enithobela ngayo inkosi, as to the Lord. Uyayibona? That is my husband, is my Lord, is my king. So ithi ke ngokule nto, wena mfazi, submit to your husband. Verse number 23, for the husband is the head of the wife, as Christ is the head of the church, his body, of which he is the savior. uKristu yena inhloko yebandla, uKristu yena inhloko katata lapha ekhaya. Then ke ngoku mna unhloko yalapha, inhloko kum is my husband. That's how God has designed it. Xa ufunda Genesis 3, I think verse 22, if I'm not mistaken, after uAdam noEve bonile, uthi uThixo phaya, okay, after nonile kuzokwenzeka u-A no-B no-C, kuzofiwa, ithi wena mfazi xa uzala uzoba nenimba, like you'd feel pain in birth. That is why namhlanje siba nenhlungu xa sizalayo, because kwatshiwo emveni koba uAdam and Eve bonile. Second thing ayitshiloyo phaa uThixo uthi wena mfazi uyawuhlala ufuna ukuyilawula indoda yakho. Yeah, so thina siphila ke ngoku le verse. So siphila wena Lutho, I would say it's a curse, because yayiziziqalekiso iqo ezibekile kuba sonile bonile uAdam noEve. Uthi ke ngoku wena uyawuhlala ufuna uyilawula indoda yakho, and that's what we want. Yeyona nto i-challenge bomni bethu, yeyona i-challenge enzi ntoba kube nzima nokusubmitha, because we want to rule over them. Sifuna ulawula. Yet the Bible says you are the head, as the man of the house, and mna I'm there to support the head. Uyayibona? Engathi loo nto andizuba nazimvo endlini, andizuba, uyayibona mos into yoba sikhulisa. No, not bossy and bully, but being the leader. The leader. And one of the things ebetha igeneration yethu ngoku ayaziwa the voice of a leader. Who is the leader? The man of the house. Ufanele uba sometimes noba sayithethile utata ekhaya, ilizwi lakhe alaziwa into yoba ilizwi likatata linamandla ukudlula zonke iivoices ezilapha endlini, because the father is the head of the house. Uba mhlawumbi ubeka into utata uhlezi phaa endlini athi this is how I want things to be done, I would argue with him in the presence of my children abangamantombazana, bakhule bene-understanding yet le nhloko iyaphendulwa, le nhloko iyaphikiswa nakanjani, le nhloko iyashawutwa nakanjani. Xa befika kwababa bayeni, nobana bangafundiswa into yoba you're not supposed to do this, but indlela bakhuliswe ngayo inamandla ukukwakha umuntu onguye ngomso. And that is very powerful into yobana zezinye ke izinto ezindizibambayo sabuya sithethe ngazo ke wena ngebukela lapha ekhaya into yobana mhlawumbi ukuphendula nokuthetha nentloko phambi kwabantwana iye ibe iphathe njani loo nto leyo. But the next question is, ke ngoku abantu abaninzi bazawuthi siyeva apha endlini into yobana intloko ngutata. Now sithini emabandleni, because ukhona mhlawumbi ozothi omnye umntu xa ithethayo akufanelekanga into yobana uyama umafanye epulpitini ashumayele bifamba kuma abantu abangootata. I think naleyo into iyangena phantsi ko-gender
equality. Okay. Sibeke ngoku singayazi nebana yephi ngoku sayisa komkhulu. Famba uyama ashumayele, famba Okay. beyilida yebandla. Ide mhlawumbi iqala ibe ngumama ongumfundisi. Ibe ngutata ke ngoku ozajoyina along the way. That is ngutata lo ngumama lo Umama obiziweyo lobiziweyo. mhlawumbi. Yes, umama lobiziweyo. Okay, manje uphendule lo mbuzo in two ways. That is inhloko engutata ebandleni namhlanje ndingenabizo. Masenze umsekelo. Yes. Nam ndingenabizo. I always say in many ministries kwinkonzo ezininzi kwimibono emikhulu, that is uThixo almost gives whoever the vision Okay. to run with lo lento athe uThixo makayenze. Ndenza umzekelo. God spoke to Adam. Wathi Adam, this is how I want you to do things. Yes. Yeka nje intoba the influence kaEva yasenza intoba silendishe kube noAdam noEva batyile emthini. Emthini. Ngubani owayenikwe instruction apha? It was Adam. Uyayibona? Mm. But ke ngoku I always say women are influential, women are powerful. Yes. We are very influential and powerful. Izothi iBhayibhile in the book of Proverbs, umfazi osisidenge uyawuchitha ngokwakhe umzi wakhe, but umfazi olumkileyo uyawakha ngokwakhe. Ndiba ne-understanding yethi ke mna ke luthi intoba God can give a man the vision, but if the wife is not wise, that vision ingangaphumeleli. That vision ingachitheka ngomso because the wife is not supporting the vision. Ivane. So yile nto ke ndifuna uyiphendula two ways. Mna as a supporter of the vision, supporter of my husband, inhloko nguye. Ngubani onikwe umbono apha nguloqhuba lento. So nami xa ndifika pha enkonzweni andibinayo laa nto ethi ndingumama umfundisi nama ndiviwe ndithe. I do what other congregants do ngokokhokelo lwenkokheli. Utheni umkhokheli ngolwalo mbono? Umbono ayingowami. If yena bishop uvuke sithi uThixo ngalombono, I support that. uThixo masonyuka intaba ngalombono, I support that. I cannot stand before the vision. And one of the things ke lutho I personally endazithandazela kuThixo ukuthi now that ndizotshata nalo tata unombono endingawaziyo endina instructions zawo, Lord help me to be wise enough to support him. Help me intoba ithi iBhayibhile in the book of Proverbs 31 ithi umfazi osisilumu kuyathetha about this wife of a noble character izovela kwindawo ethi nendoda yakhe imakhela isidima ekuhlaleni ngokwendlela amhlonipha ngayo. So ndanomthandazo eThixo, help me to be this woman who is going to respect my husband, so that nabafikayo tata no mama enkonzweni bafunde indlela mna endimthobela ngayo. Because if I don't respect him as the head, nabanye abantu abazukwazi umrespecta because nama ndimhloniphi. So ndaziqala intoba sometimes noba sendinga-understand I'll still submit. Noba sendiqonda uba kubuhlungu senje uba fonza mhlawumbi kuthiwa kwenziwa kanje, mhlawumbi you're not even involved kuloo nto yenziwayo. And I told myself intoba Thixo, help me to be a submissive wife. This is the head. Andizange uzolawula mna, ndizosapota umbono wakhe. Futhi andizange uzoba thatha i-advantage of being the pastor's wife to overrule abantu abalapha ebandleni. Funeka ndiyazi intoba apha I'm supporting the vision of this man. Because if mna ndizophusha yami agenda inga-end up inyathelana nombono kaThixo onikwe ngulo mntu. And the second way to the question, uThixo uyakwazi, I want to believe intoba uThixo uyakwazi umbiza umuntu ongumama. Because if you read the Bible, there's a verse by Paul ethi, though theologically we still sisayiphanda intoba ebethetha uthini mhlawumbi Paul xa esithi woman must be silent in church. Uthi abafazi mabathule enkonzweni. But xa uphanda the historical background of the verse, because ubaleka intoba don't go with the line, understand the story, understand intoba bekusithwane apha before you make a conclusion kule line ofike kuyo ye verse. Intoba at the time if you go to indlela kwakhonzwa ngayo qala kwi-tabernacle, there was a holy of holies kwapho kungena khona only the priest once a year nalapho. Futhi naye ibunesono, ithi iBhayibhile wayiphuma engasaphili
if ungene kwi-Holy of Holies where wayengene yocama wagushela abantu neengxaki zabo. There was a holy place, kwakunendawo eyayihlala ootata bodwa. If you check the setup mhlawumbi ye-Muslims, because they're still doing it the Jewish way bona, of the tabernacle yako khonzwa ngayo in the Old Testament. Ethi ngoku iBhayibhile njeba yayingootata, oomama babehlala kwiveranda nabentlanga, uyayibona, outside. So aba bangaphandle, they know nothing ngento yenzeka ngaphakathi etempileni. So whenever they come to church, xa ngeli xesha ithi iBhayibhile after the death of Christ kwaqhawuka umkhusana satsho nathi sakwazi ungena, even the Gentiles ezisithi singengawo like asingenguye uSirayeli, the physical Israel, thina mos we are the spiritual one abangene ngegrace ngokusindiswa ngoKristu Yesu, nathi satsho sakwazi ungena ngaphakathi. So xa uyiphanda ke ngokuthi the time bengena ngaphakathi omama kuba benga-understand izinto ezenziwayo apha inside the tabernacle, bayaxoxa nje bakuqhutywa bayangxola bona, because they don't understand this whole thing. Uthi ke wena unga-understandiyo ambobuza indoda yakho endlini. So bangene emva kule nto basically abantu abangomama. That is why befika bengcola kuthiwa ke ngoku abayi-understand yonke lento yenziwa apha elunqulweni. If you go to the Muslim even today, abantu abangomama bangeni phaqa kuyoguqa. You can check them ngezamini zabo zokuyothandaza, abangenisa oomama phayana, because yindawo kungena khona abantu abangootata. So ithi ke ngoyi-understanding yam of that verse ukuba since bona oomama befika ngoku besenza ichaos bengxola bebuza yonke le nto, uthi ke ngoku umntu ongumama akubuza entodeni yakhe ekhaya. That's how I understand the scripture. Ndingamphikisi nomntu othi ngokuyakhe understanding ithi makangashumayeli umntu ongumama, uyayibona. But ke ngoku apha I've got omama. If uPaul was against ukushumayela komama, my question is why Miriam they were serving ithi iBhayibhile apha uMiriam was a prophetess and a leader alongside with Moses. That is Miriam, that was the Old Testament. Let us go to the New Testament. Iti Priscilla. Priscilla was a teacher. Priscilla itinan and a church planter. That is why ngumshumayeli Priscilla. So if then iBhayibhile is against ukushumayela komama, why in the Bible there are female ministers? There were female judges, there were female ministers, there were females that were in the ministry. Why then? It's I understand kasifakanga uYesu naku 12. There's no woman on the 12. But what amazes me is that abekho ku 12. But the first people abafikayo xa uYesu evukile, utshilo mos uYesu ntoba ndizawuvuka ngosuku lwesithathu. Abantu ababekhona engcwabeni likaYesu are the very same people ababengekho kwi-12. Uyayibona? So ithi ke ngoku yam i-argument is that if bebengafunekanga basave abantu abangomama eBhayibhileni, no Priscilla ngebangazange basave, no Miriam ngebangazange basave, and all the other women that were serving in ministry in the Bible, Deborah ngezange basave if that was the case. Siyafunda siva nevesi esiqalayo uziva thina singabanye abantu namhlanje. Qinisekile ke into yobana bahleli neBhayibhile zabo abantu nakwi-comment section bazobe bakhona, nabanye ke abazobe mhlawumbe befuna uphikisa phana phaya. But ke ibalulekile loo nto leyo, sharisha nawe into yobana abanye abantu babukele le podcast namhlanje. Sihleli naye ke apha uMama Mafanya. Now there's this thing ke ethi ke mother now bayashumayela bavumelekile bashumayela. Abantu abangomama sebeshumayela. Now uzawuthi omnye umuntu ke ngoku ibike yathethisa kakhulu into yoba banxiba njani abantu abangomama. Azothi omnye ngaphandle kwenkonzo, aphinde athi omnye nangaphakathi enkonzweni. Mhlawumbi is there a way abantu mhlawumbi okanye inkonzo ecinezela ngalo ukunxiba kwabantu abangomama, because mhlawumbi I believe into yobana ukunxiba builds confidence mhlawumbi and all those things. Mhlawumbi bese ezinye izinto ezinyathela ke ngoku abantu abangomama when it comes to inkonzo nokunxiba nokuziconducta as umuntu ongumama. You know, iBhayibhile when it comes to into yokunxiba, ithi iBhayibhile 1 Timothy chapter number 2
And I want a woman to be modest in their appearance. They should wear decent and appropriate clothing and not draw attention to themselves by the way they fix their hair or by wearing gold or pearls or expensive clothes. I-understanding yam yale verse it Timothy, 1 Timothy chapter 2. Uthi apha umfazi makanxibe ngendlela endilisekileyo, not indlela that draws attention to herself, kodwa ngendlela that is, I would say, glorious, that when uThixo, if mhlambi uYesu would be on the gathering onxibe kuyo okuyo, would be glorified. Abantu abakujongileyo batsho bayazi into yoba okay, this is the child of God. Mhlambi nendlela esenza ngayo inwele negolide ungazenzi ezi zinto to draw attention. Okay. Ithetha nabantwana bakathi, like the child of God in a way yoba abasindisiweyo okanye ithetha nabantu abangomama generally. But kaloku lutho uba uzophila ngokweBhayibhile, we cannot say generally, because umntu who does not believe on the Bible akazoyibhiliva neline ethi nxiba ngendlela endilisekileyo, uyayibona. I think mainly is for us esithi siyakholelwa, we living by the principles kaThixo, uthi uThixo kuthi, uyayibona. So uthi ngoba nxibe ngendlela endilisekileyo. There's a verse that abantu they always quote that I believe still ayijoliswanga ekunxibeni kwethu. Deuteronomy chapter 22 verse number 5. It is, the woman shall not wear that which pertaineth unto a man, neither shall a man put on a woman's garment. Ite, a woman shall not wear impahla zendoda. Iphinde ithi nendoda mayinganxibi impahla zowesifazane. But xa uchekisha the historical background of that whole chapter, kwaku addresswa indaba mhlambi endingafuna ungena kuyo yesini sabantu, not necessarily isithi ibhlukwe okanye ilokhwe. Because if mhlambi uchekisha indlela oyesu ababenxiba ngayo bona, is totally different kunendlela impahla esifazana nempahla yomuntu ongutata eyiyo. Because if you go to indlela ababenxiba ngayo Yesu, banxibe the long garments, the long dress, bandingatsho yilokhwe laa nto indinxitywa nguYesu iyotsho phaa eqatheni. I don't see, andanoba ikhona na ibhulukhwe as an undergarment, but I want to believe there is. But eyona nto thina siyibonayo is the long dress ayinxibayo uYesu. Even amajuda namhlanje they still wear that way. You go to their women of masoba bono omama banxibe ibhulukhwe with mhlambi a tricot, ikhona ezitop zabo ziphela mhlambi ezantsi kwedolo okanye, uyabona uba indenza ke ngoku mna ndingayikwazi uyibhilive into ethi ibhulukhwe impahla yendoda. Yibhulukhwe specifically kuthethwa ngayo apha, as abantu would always say. And ke ngoku i-argument yam would always be, ulutho xa yothenga ibhulukhwe uya kwi-men's section, mna ndiya kwi-female section. And abantu ke ngoku they would go further to say into yoba the clothes are designed wherever. How are we going to know ezidesignwe nguSathana nezidesignwe yiphi clothes? Because it's only the human mind, uThixo, who gives umntu the skill. Because umntu okwazi uthunga, it's a God given talent. Noba uye waye esikolweni, but now you can take me uthi mandithunge once ukwazi uthunga. Even if they bayile esikolweni, but I believe into yoba it's a God given talent. Into yoba masithungele impahla. Isekubeni ke ngoku lutho sibuyele ke ngoku kulaa verse ithi umfazi makanxibe ngokwendlela endilisekileyo. Ndine-belief ne-understanding ethi mna, so uyinxibile ke le bhulukhwe yakho, at least yinxibe ngendlela endilisekileyo. And with the Holy Spirit in you, He will tell you into yoba nawe you won't feel comfortable. And I always say ke xa ndifundisa phaa enkonzweni yam into yoba sukulwa nomoya engcwele xa isithi ayikho right le nto uyinxibileyo. When you're not feeling comfortable, don't insist. So inxiba noba you're not comfortable. Ndibaleka nalaa nto athi mhlawumbi seyefika umntu enkonzweni uyobe itsala-tsala le lokhwe yakhe okanye whatever she's wearing, ibonisa into yoba akabonakale comfortable. Ndithi kwasendlini
be comfortable. Okay. There's a teaching ke ndakhe ndayithanda by this American woman uBynum, uAnita Bynum. Uthi uAnita Bynum kwimfundiso yakhe, and that's not biblical and ayithetha, but imfundiso mna endayibambayo ndayisebenzisa. Uthi sinezinto esizenzayo mos xa senkonzweni, we dance, mhlawumbi xa ndihlelwe ngumoya ndiyawa ndiyathini, uyazazi uba kwenzekani kuwe when you are in the spirit. Uthi ke ngoku go to the fitting room, ithatha le nto ufuna uyithenga, you go to the fitting room, you make all the moves ozenza xa usenkonzweni. Uba uyagoba ujonge ezantsi uxhumaxhume, yonke le nto uyenzayo yenze kwi-fitting room, so that uzoyibona into yoba le nto ndiyithengayo indilisekile na. Bendikhe ndamamela ke enye i-video on YouTube, lo mama eshumayela esithi into yoba uMongcwele uthi makunganxitywa lena makunganxitywa lena. I want to believe into yoba whatever the Holy Spirit is saying nakubani, whatever prophecy okanye whatever uthixo that he reveals, it will never be against his word. Okay. When uMongcwele is revealing something emntwini, it should be biblical. Yes. Ude wathi nomnye umuntu onofika ethetha into kutsho uPaul enothetha into engekhoyo apho, noba angaza in a form of an angel, noba mna Paul lo ndingaza ndinenye imfundiso engeyo le that is in the Bible, isingeleni phantsi. So mna ndibane problem when umntu esiza with a revelation that is not biblically based, because kaloku nansi into esi nomnye umuntu angafika nangomsa athi uMongcwele uthe sanuyinxiba le nxibani le. Where do we prove it? Siyiprova ngeBhayibhile. So ifana noba mhlambi kuzothiwa mayibe mfutshane kangaka, because xa sithe ngondiliseka zikhona ilokhwe ufumanisa into yoba okay akanxibanga bhulukhwe ke xa kuthiwa this is a man's clothing, xa enxiba ibhulukhwe anxiba ilokhwe yakhe. But ufumanisa uba no man, le lokhwe lena draws too much attention to this person, incinci kakhulu le lokhwe, but ke ngoku yena kayifilisha incinci, uyayibona. And nasenkonzweni ayikho indlela uba singakhe sithi hayi wena phuma unxiba ngakakuhle, hayi wena unxibe kakuhle. Mna I believe into yoba church is the hospital. Okay. Kulapho siphiliswa khona, sinyanga khona. Udla ngothi kubishop i-medication ayirespondi kuthi sonke. Omnye angayifunda ayifunde imfundiso ethi nxiba ngendlela endilisekileyo, omnye anxibe still ngendlela afuna unxiba ngayo. There's no way siyakwazi uenforce into yoba awuzukwazi ungena ke ngoku apha enkonzweni because wena unxibe ngendlela ethile. Because the church is for us all. The church is the home for all of us. So andikholelwa ikona kona zikhona indawo bendimamele la video uthi aqhubeke lo mama nje besisho yoba sinxiba okuthile sinxiba okuthile sinxiba okuthile, but xa ndizikhangele ezi zinto azibalayo azibalwanga apha eBhayibhileni. Okay. Uyayibona? So laa nto yonxiba mna I think mhlambi ke bacinezele komama in a way, but ke ngoku nathi singomama we should be very much careful, because ukhe wacula ingoma uncandweni ethi isono sotata singena ngokubona. When we go to church, the main aim for us to go to church is to worship God and focus on God. Yes. So as your sister in Christ, it should be my goal nami into yoba xa usenkonzweni suphazanyiswa indlela endinxibe ngayo, ikwenza into yoba wena lutho sowufikile enkonzweni ungakwazi ufocusa kuthixo ze kuye apha, because the way I'm dressed, and ke ngoku ilishwa loba nasezinkonzweni akuthiwa this is the men's side, ladies side. Mhlambi kwenzeka into yoba ngeli xesha ndilapha enkonzweni mhlambi noko nee-push up bras zam zenze into yoba mayivele yonke le ndawo. So when you try to say we worship you my Lord, akuworshipeki because there's this image esecaleni kwakho. Yes, so at least noba namhlambi ingazude iBhayibhile ayisikaleli nee-centimeters. There's no verse estate centimeters. But like for sesinampa enkonzweni sike sihlale singomama ndingafiki ndisithi kubo ye bazalwane masinxibeni at least u10 not u5. Yes. I sit down with them, sibonisa into yoba guys nicinga uba ingaphela phi iloko yomntu ongumama otshatileyo, siyidiscusse sonke futhi sifele kwi-conclusion ethi hayi mother batsho bona xa silapha emeeting hayi mother cinga bifike phaa, kodwa uzobona kwicawa elandela into yoba okay sive ngendlela because abanye nansi ayisentimitha yabo ifike phaa noko yabo abanye ithanda unyuka. But ke ngosingazuthi that is biblical. Udecency asimazi into yoba goes to xa kuthiwa decent nawe zahlulela into yoba udecent uphela phi. Uba ucinga uba la 10 cent la 5 centimeter wakho udecent, that will be it. Asinayo enye indlela esinothi umntu makathini.
khona ndeke yathi ku social media xa ubona udade benengxaki unengxaki wena so uthele luphazanyiswa ngomnye umuntu. I think loo nto lutho ifuneka that man i-research further into yoba how is a man created. Okay. Because uba uthi wena uyindoda unengxaki, that is not a shame, that's how a man is created. Okay. That's how a man is created. Into yoba mayibe nengxaki xa ibona. So that's not a shame. That's not a shame, but you control ke ngoku the nature. Yes. Ifana nento yoba if I've got flu lutho vele ndizaba nomfinya. Yes. But ke ngoku nature does not say mandiyeke ivuze because it's natural. Ithi ke ngoloo nto I'll buy myself a handkerchief xa ndiva nantsi yeza I wipe it off because yi-disgrace xa ndiyeke yavuza. Ifana ke ngoku nakumntu ongutata. It's not a shame xa ibone waba attracted in opposite gender because that's how a man is created. Mhlawumbe bangathandaza nepicture yakhe bangathandaza apha enkonzweni. Akuthandazeki. And ke ngoku the power yamehlo into yoba once uyibone into noba seyingekho lapha phambi kwakho you still have the images yalaa nto apha entlokweni yakho and so ungafuna ufocusa kuyo uyibone sowuphinde uzijonge umane ulwa nawo. Yes, I was so much blessed the other time. And yena nto ndisikelela kakhulu into yoba lo mshumeli was not an African man. He was a white guy, American guy. Ewaye kwenye i-organization ekuthiwa yi-YMCA back then ndisesikolweni ibu-kanje. Uthi lo tata mna ndiyathetha nonkosikazi wam, I'm quoting his words. Uthi yabona xa ithenge i-paint hose I tell her into yoba nkosikazi le box yalo sisi yabona mos i-paint hose noba zinalamlenze uthe uveza le paint hose uyithengayo. Uthi mna I tell my after yoba lo sisi sumbeka ngaphezulu apha emgqomeni xa usoziqhaqile ezi paint hose zalo sisi khawuzifake ngaphantsi because into yoba yandiphazamisa lo sisi xa ndifuna uthandaza. Uyayibona? That's how akamazi kulaa box. That's why nabaninzi ootata mhlawumbi bawubagrude kwizinto abazibona even on social media, the news abazibona pha abazimosa aba bantu. Exactly. But amehlo abo nengqondo yabo is entertained laa nto. But ke ngoku it takes a matured man to control himself into yoba noba sebonile mayingam-affecti loo nto, makabe nendlela zoba how do I control myself. But we cannot stand before nature. Ifana nathi sizi-females, I always say to xa ndithetha ne-youth pha enkonzweni with the girls and the boys, don't be too much on the presence of a female with those loving soft conversations. Thina we sisakhi ideas into yoba ulutho calls me every day, ulutho says good night to me every day. There's a to the point yoba ubulutho akandithumelanga a good morning message usuku lwam luba lubi. Not that there's anything ecingwa ngulutho, but thina siyathatheka ngamazwi amnandi as females. Ndikhumbula imessage kodwa hayi mani ulutho kandilibelanga kanti ulutho yena bengakhanga nto ipermanent kule nto xa ebezithandela nto sister wakhe in Christ. Kanti uthando olu lube luninzi to the point that mhlawumbi not to say lube luninzi but because mna ndiya-affecteka kukuva. Just out of context ke ngoku. Okay. Because udala ndizibuza le questions. Okay. And ndibuza even nakwabanye abantu abazifemale into lento xa uye wanceda ifemale. Okay. Just out of ubuntu. Umncedile lo mntu out of ubuntu. Abone ngathi mhlawumbi funeka ekubhatele nge-relationship okanye ngongathi ukhona into ubuyifuna, but you were just helping mhlawumbi nyani nje and then even koko you were checking up into yobana ude wa-right ula ude wathini. Yabona ke ngokweza checking ups yabo. Then xa sendimjongile ingathi no man ingathi ubona ingathi funeka mhlawumbi ndibhatele or something. Ingaba mhlawumbi funeka tell enzacufa mafuneka ndibhatele mhlawumbi nge-relationship or something. Why ezawundibona ngolo hlobo. I think iyaphenduleka kule nto ithethayo. Yes, thina singabantu abathanda that tenderness, that gentleness. Once you are too gentle with a woman, there's a problem. Ikhona ingxaki yakhekayo. Yes. In my mind, in my heart. Okay. That when I did not plan into yoba mayibe khona. Jonga, we were talking with our friend this other time. Yabona mos xa abantu be in a relationship laa nto ethi eish umfanele akamfanelanga yabona. So our friend got married to this guy. Kasitime man. Uye kwathini na? Yayiva nesiyadibanisa. Since engumhlobo wethu ngoqonda friend, what happened? Okay na ke indlela athetha ngayo nami.
the way he treats me, the way uyaqonda wawina la mfo ngenxa into yoba he knows how to play with amazwi akhe, he know how to play his cards straight. Wawina sahlala sizibuza into yoba wine kanjani. Sithi sizofundisa omama kodwa nathi siyafunda singafunda babotata apha. So coming to into ke mother eyenzekayo ke ngoku mhlawumbi emabandleni, Okay. To someone who is njengoba utshilo into yobana wena ungunkosikazi ohlala osekhaya. Okay. Now bazothi abanye abantu ucomfortable kangakanani umama Mafanya into yobana because uzawuba ngathi yena uyishadow katata Mafanya. Okay. Because we know utata Mafanya ucomfortable kangakanani into yobana waziwe njengomama Mafanya, njengomama umfundisi, because engunkosikazi kamama Mafanya, Katata Mafanya. Okay. Mafanya abe engeyikho mhlawumbe enye into ayenzayo that we know of umama Mafanya. Uzothatha umuntu hayi waziwa ngantoni, mhlawumbi kuyakhetha selection ba kuthiwa no kanibiza umama Mafanya mhlawumbe azothina hayi waziwa ngantoni, sazi umyeni wakhe thina asimazi and all those things. How comfortable are you with this state as? Very comfortable. Mna number one, if I'm invited endaweni asikho istatus ensana nto kuthi kumamu mamu. Oh yeah. Dinento ethi they're not expecting much from me because I'm not the one andingomamu. Yeah, if that is with me ke. But nje I don't think bekufana into yoba that will give us a problem because ndine understanding yethi mna lutho when uThixo endidibanisa naye okanye mhlawumbi nganifake kona enqanzo ukuthi uThixo endidibanisa naye because I believe umuntu uyazibonela and you umthekisha umuntu into yoba the background yakhe yonke laa nto bona uba ndingalunga na apha yonke laa nto. So mna I believe into yoba xa endidibanisa uThixo nomyeni wam undidibanise nomntu that would push me to my destiny, would push me to my greatness. Yes. Kunezinto endandingazazi ngam, but because endidibanise naye wandipusha to that level. Uyayibona? So mna I don't have a problem with what I do. I don't have a problem nokwaziwa ngalena iministry that I do. Noba zingangaziwa ezinye, noba zingangaziwa, but the main agenda about yonke ubomi bam is le ndaba yokushumayela. Uyayibona? Noba umuntu angayibona ngenye indlela, but ndingumuntu onganandaba nezazi into mna ke ngokomthetho wam. So it just does not affect me. Andifuna istatus soba andisifuna sa status soba ndinguso and so therefore ndizovuleleka kule platform because there's enye into yaziwayo ngam. Let only the grace open doors for me. You know, when ukona umhlabelo othi he lifted me up from the deep muddy clay and he planted my feet on the King's Highway. When he plants my feet on the King's Highway, I want nothing else enzathi xa ndijonge emva because of imfundo yam, because of this and that endiyenzileyo. He has qualified me to be where I am. So when uThixo elevates me, I want to be there and ndiyibone igrace yodwa that took me there. Into about okay, I'm here today. Andenzanga ngayenye into nguThixo ndibeke kule ndawo. That is uThixo uyakwazi ukuthatha kube kwindawo nawe xa ujonga uqonda uba hey, I did not qualify to be here, but it's only the grace of God and nobody. I think uyenze ngamabomu uThixo into yoba singabanye singabi nayo nestatus obambelela kuso ukwazi uyi-understanda into yoba God can take a nobody. But ke ngoku at the same time ndingarhali noba umuntu mhlambi onenye into yena engapha kokushumayela afilishe into yoba yiyo mhlambi that status okanye laa ndlela aziwa ngayo ezomnyusa imbeke kulaa ndawo. Uyayibona? Naye angafilishi kakubi into yoba hayi ndinyuswe kukwaziwa ngendlela ethile. Mna personally ndifuna ukonyuswa ngokwaziwa ngale into. I think i-question lena abantu abaninzi mhlawumbe benayo kubo ngaphakathi. Now let's talk about mother buthe kwamandi wayofunda CPUT, right? Uzothola omnye umuntu now ubuthe before utata waye wayinyanzela le nto into yobana ivele kuwe. Uzobuza umuntu wawusebenza ke ngoku before okanye mhlawumbi uvele awazisebenzela
okanye uzawuthoma umuntu ke ngoku uyasebenza na currently Okay. okanye phofu useyichazile loo nto leyo Mhm. then wawusebenzile then yayintoni le ke ngezokwenza uba mhlawumbi uyeke ukusebenza wayezange uvele nje wava wazixela into yobana xa sewungena emtshatweni nibiziwe okay now ususebenza. And I was not working, I was still studying. Okay. But through i-difficulties zethu wethu uyabona sometimes we take i-risk nawe uzibona xa usowuphanto uba hey I took a risk but uthixo wandithwala kuyo yonke le risk because when we got married ubomi babungekami kuye at the same time nakum so kwacanda into yoba uqhubeka ndiyogqiba it's gonna be a lot with this man Okay. rather masose siqhubeka ke with the ministry because even if bendiyigqibile the course that I was doing still ndandiyazi into yoba andiyigqibeli into yoba ndiyosebenza ngayo because I'm gonna work with him full time in the ministry though I don't advise young girls to do that ingase xa uyotshata unayo into egameni lakho so that if the boat sinks because iyasinka ibhoti ube nayo into ozoma kuyo uyaqonda but it worked for me mhlawumbi kwafuneka ibe njalo I don't know but it worked for me into yoba we worked together in the ministry bendikhe ndanento bendiyiposte kuTikTok ndisithi I don't know noba sometimes i-poverty iyayivala i-thinking yakho okanye i-poverty okanye mhlawumbi when you are still in poverty uthixo is teaching you something kulaa nto athi xa ethetha uPaul athi ndiyazana neentlungu ndiyazana nendlala ndiyazana nokuba nezinto because I sometimes ask myself into yoba the ways asokola ngayo on the first years of uqala kwethu utshata kwethu why was I sitting down and doing nothing because one ndingumntu webusiness I love business and even then when I was still in school ndisese-high school ndandingengumntu udlala any sport so ngeli xesha abadlala isport abanye mna ndandithengisa igoda futhi ndingenayo neshame yaloo nto because njengomntana wasemakhaya ezilalini mos abazali they cannot afford yonke le nto abanye abantwana banayo and mna ndikhulula sibaninzi ekhaya umamam eyedwa engutishalakazi naye owayipase ngezandlela kwakupaswa ngazo zakudala meaning isalary yakhe ezo nto zinjalo isalary yakhe was so little so yayingekho enough so mna ndazixela into yoba I'm gonna work for myself sazenzela ibusiness so ngelo xa ndasesikolweni I would have ibusinesses zam ndithengisa ikota every day and I would go esikolweni nesikhafu nasamanqina that's how I made a living easier for me at the time but ngosithatha ndiyazibuza ngoku into yoba ndandiye ndahlalela ntoni mani ngelaa xesha because I think nokuqala ukungena kwinto ye-tendering ndizongena besekukudala I think besendinabo bonke abantwana nje recently I won't say recently ke but sekukudala ndisafarishile ndingakhange ndenza nto futhi nangoku uthixo uzandivulela ithuba ndiyi-understand loo nto uba should register icompany ndandizivulele indawo othengisa ukutya apha etown so when I was selling ukutya kwacaba bayakuthanda nto-opposite ibhota sicawu kuthiwa bayakuthanda ukutya good Samaritan came wathi no man register your company so that naxa sinezinto sizakwazi ukufaka kwi-database kwazi ufumana irente nyhani ndayibona ibhuma kusenzeka I started my businesses nokuthengisa impahla nokuthengisa le nale nale noko kwatsho izinto zabakhona but ke naye imyeni wam ungumntu oyithanda kakhulu into zebusiness but ke ngoku yena kakhulu kweli cala le-farming yes so we work together nakwezo zinto zebusiness because yena is not that much good in business but ugood kwi-produce like uyakwazi uzenza zibe khona izinto but ke ungakwazi uyozithengisa ke ngoku so that's where we blend uyayenza yena zibe khona then I go to the market side of it. Now Maiva njengoba sesitshilo sathi siyakha abantu abangomama there's a thing okanye mhlawumbi abantu abazifemale abacinga uba phofu iyathethwa nasemakhaya ingcwaba lentombi lisemzini. Now I want us to go to something ethi kunyanzelekile into yoba mhlawumbi abantu abangomama bazibone into yobana no ngoku befama ndikwi-age ifama ndisemzini okanye bakhona abantu abangomama befana uba bazophila and without mhlawumbi ukutshata. Now does the church promote that into yokuba bakhona abantu abangomama bangazitshata abe ke ngoku lo mama mhlawumbi bafuna abantwana yena uba nabantwana bakhe ufuna uba nabantwana naye mhlawumbi akaziboni etshata but ke ngoku uyafuna into yobana abe nabantwana bangabakhe. Now does the church promote that okanye
necawe ibona ngongathi Ingcwaba ingcwaba lomfazi lomfazi lisemzini. ingcwaba lentombi lisemzini. Okay. One, I've said I'm a mother of girls. Yes. Liphupha lam nto uba onke la mantombazana atshate. Achade. Uyayibona? Because ndine question ethi, if they want to live purely and wholly before God, how is she gonna live if he does not have a man? Because the inside umna ungaphakathi uphila in the flesh, in the body. There's a verse ethi, the spirit is willing but the flesh is weak. So if mhlambi we promote into yoba akhona amantombazana angazutshata, that would mean ndithi makaphile kanjani, Yes. yet we say Yes. you live holy before God. And how is she gonna have abantwana if ithi into yam mabangachati? Uyayibona? As a result, mna as a mother of girls, I'm praying for their husbands now. Andiqalanga kulo nyaka, I've started way back into yoba emithandazweni yam naxa kuthiwa kuyarhunywa, like making offerings and all that, ndiyabathandazela, ndiyabanikelela abayeni babo yonke laa nto, because I want them back to get married. Andifuna uthi hayi umtshato unzima, mabangangena abantwana emtshatweni, how are they going to live? Uyayibona? Andifuna kuzothiwa hayi umntanam nako uyochitha umzothile because we were in love with a married guy or whatsoever. Iloo nto inokwenzeka. I want them to get married. At the same time, I don't like the pressure esinoyifaka esithi this is the age mhlambi ngoku you are late ngoku. Ininzi ingxaki eyenzekayo kwi-nature. Laa nto ithi kuthiwa kamadoda ambalwa, and ke ngoku ininzi ingxaki eyenzekayo ebumbalweni kwabo sithi mabathini, yaqona. In as much as into yoba we want, mna personally I would wish for all of them to get married, because ekugqibeleni it is 90%, okay, ndonqena uthi it is every woman's dream to have a child. Yes. There's a very few percentage of women abangena interest on having abantwana, but I would say 99% of females, they want to have children. Then if they're not married, how are they going to get abantwana? And ke ngoku there's something very risky when alutho that we don't look at when it comes to ekuzeni kwabantwana emhlabeni. Mhlambi ndenza umzekelo, lo sisi azibona into yoba now I'm 35, mhlambi the men won't come. I'm successful, I've got my money, I've got my everything, my properties, my car, yonke le nto ndina, I just want a child. Yes. Ekungafumanini kwakho umntana, ndenza umzekelo, avela adibane nolutho othathileyo nomntu wakhe abe nomntana nolutho. Uyayibona? Fine for her, it is not a problem, because financially uyakwazi umanage umntana wakhe. There's a roof, there's whatever, khona indlu yonke laa nto, there's a roof up above me and my family. They are covered, but the child will need a father. And we are raising a broken generation because of the absent fathers. Abanye ootata, they are not absent because they want to be absent. They are absent because they are not given a chance or a platform to be fathers ebantwaneni babo. Uyayibona? And ke ngoku mhlambi njeba wona utshatile nomkakho, aphe esithi umkakho mna apha kwam akazukwazi ungena lo mntwana. I don't have a problem with your child. I'll support his needs or her needs. I'll do whatever. But for a certain time, andikho ready uba makeze apha. Yebona ngento yoba fine umntana unazo zonke izinto, imali kowabo, kukho umzi kowabo, but there's something lacking. A husband, a father, I mean. A father that happened to be a husband somewhere else. And as I've said, women are very influential and powerful. Yes. We are influential. Yes. Njengobana xa ufunda iBhayibhile ithi uKing Saul, all the good advices about marriage, about relationships, izifumana phaa kwi-Proverbs by King Saul. But the very same King Saul, xa ufunda iBhayibhile ithi waphela sele ngakhonzi Thixo because of his wives. Yeah. That is, a woman is powerful. Ndingafika ebomini bakho lutho to be your wife, ndifika unabantwana bakho bahlande umzekelo, uba manage, uba support, ufake imali ngapha nangapha. Uba ndifike ndathi jonga ke mhlekazi ayiphumi le mali, ithi. And believe you me, umuntu ongutata uyakwazi uswitcha libale noba nyhani besondla abantu abayi-5,
afocus ngoku kule mini family that Ikhoyo. they are building uyayibona ufumase ngoku uyabona ma ikamva lomntana libulalekile so andiyirhaleli nalaa pressure yoba athi umntu ndiyamfuna umntwana let me go and have a child but umntana uzomdinga utatakhe Eqolweni kosuku uzamdinga. futhi I always say napha enkonzweni ndithi noba akanamali utata give the father or child the access to utatakhe Utata. because umntana uyakwazi ukwakheka bubukho bukatatakhe umntana uyakwazi ukonakala kungabikho kotatakhe zikhona zonke ezinye izinto. Yeah, very powerful. Now masiya ke ngoku mem komama emitshatweni yabo. Okay. Kamandi ungumama umfundisi. Okay. Kuba khona mhlambi xa abanye abantu bazoza kuni as a marriage counselor. Okay. Besithi mhlambi sixakene nomtshato wethu. Asiwazi into bana sisenze njani and all those things. Mhlambi kwicala lomama, kuba sisakho mama. Izintoni ezizinto mhlambi ezibabethayo emtshatweni. Mhlambi bephele iqhekeke imitshato yabo. Eminye iphethe kuthiwa no masiwuyeke omnye mhlawumbe ephethe nekamera yakhe nomnye nekamera yakhe kwalapha emtshatweni zintoni mhlawumbe eziye zibetha abantu abangomama to ezo zinto ezo utshatile ngumuntu ongumama seyilapha emtshatweni but umuntu ethi hey no man akumlandanga apha zintoni mhlawumbe eziye ebaye badibene nazo ezibabethayo emtshatweni. One of the things lotwendla ngothi is i-foundation yomtshato more especially to women ithi ibhayibhile nina abafazi submit to your husbands. Okay. Ayikho into esohlula ngathi leyo. Like siyabetheka we are trying but we are failing to understand how a man is designed. Okay. I always say jonga noba ingangabi namali indoda yakho kodwa xa ifika endlini iyazazi into yoba ndiyintloko phaa endlini noba kanamali look at uhlathi kuyinimba that guy is a man noba kana income noba kana ntoni that's how it is built in a man's mind into yoba ndiyintloko. Yes. I'm the head of the house. And ke ngothina siyohluleka kusubmit. Uba singayibamba kulaa ndawo ye-submission a lot inga-right emitshatweni yethu. Uba singayazi into yoba who is who phi uhleli phi because emtshatweni there can never be two drivers. Who is driving the car? If we are both driving the car izokwenza accident. Kanti uba siyayazi into yoba here is the driver siyabonisana nodriver ibona xa iqhuba umyeni wam ndike ndithi ingathi mhlekazi ubaleka kakhulu khawusithobe yaqonda uba njengendlela politely ngendlela nje emnandi engasimenza aqhubeke ndithi uba uyijokile into ethile bayacapukela basowuthatha uba ubomkhombi in fact any driver ube umkopakopisa umbonise but in a gentle way into yoba hey tata uyayibona so that imnika I acknowledge him as a driver of the car. So uba singakhe siyibambe phaa kwi-submission and the approach, how do we approach the king? How do we approach the head of my family? Ndidla ngothi umsindo into en-natural, into en-normal. Idisho iBhayibhile into yoba qumba kodwa kungade kwehlwe usaqumbile. It's a normal thing for uba ube angry, but control your anger. Yes. Control your anger. Thetha naye lo mama notata ngendlela engazumenza into yoba kuvuke the other side of him ebesingalirhaleli. Be submissive, yiba nendlela othetha. Uyazi utata uSolomon and I think futhi ke ngoyena mntu obenabafazi abangapha kokuqonda. Ingathi iBhayibhile if I'm not mistaken bantu baphazamisa bakaDavide but it says 700 wives and I know 300 but in total there were 1,000. Uthi ke ngoku yena lo tata xa ethetha uthi it is better to live on a rooftop. Yes. Enkcotsheni yendlu ndiba nepicture ke apha engqondweni yam kaRonta emakhaya. Uthi it's better to live in a rooftop kunohlala with a quarrelsome wife endlini. Yebo nto bomntu ongutata uyakwazi ugxothwa kukuba quarrelsome kwam. The way I approach him xa khona ingxaki. We should be wise in doing everything emtshatweni. I'm not saying men are right, yaqonda? I'm not saying they are always right. I think uThixo beyazi into yoba abazihlala be-right hence ethe umfazi olumkileyo umakhela ngokwakhe isidima umyeni wakho kutheni angazakheli. Kutheni ungazakheli isidima sakho? Why is it my responsibility to build isidima for wena? Adona nalaye bayakwazi usichitha odata isidima sabo ngokwakhe. But it needs a wise woman to support
and build isidima for that man. Zininzi izinto because ningumuntu who questions everything but zininzi izinto endizifumanayo and ingathi sendiyibona into yobana iimpendulo ezininzi ziphaya ebhayibhileni njengoba ndidla ngongazifumani nje ezizinto because enye into endidla ngoyibuza into yobana as uba into ethethwayo into yobana women are powerful but nento ethi baba powerful kakhulu xa bebhekisha someone else oyindoda and uyibona ipower yakhe kulaa mntu ungutata into yobana no there's power influenced by someone else ongumuntu ongumama. Now sewutshilo wathi you are raising amantombazana ayi-4? Yes, 4 girls. Mhlawumbi xa ujonge le generation yangoku and ne-generation leya namhlawumbi nanikhula ngayo nina yintoni le ibetha amantombazana ngoku because sikule nyanga yokwakha abantu abangamanina yintoni le ibetha this generation mhlawumbi abanye bazothi and I even see into yobana ngoku akusekho nalaa pressure to young girls ethi bafuna utshata banento ethi hayi ndifuna uzimela and uba ndikhe ndazimela and banento ethi they know bayazazi abantu abangamantombazana they know themselves into yobana ndiyinto kabani mna mhlawumbi abantu abangoosisi nabantu abangamantombazana kwezi ntsuku yintoni mhlawumbi engababethayo okanye and then ke ngoku ingayiphi motivation ongayishiya nabo abantu abakhulayo kwa-young girls out there nabantu abangoosisi abasafuna ukukhula ebomini futhi I think I don't know yazi I was sitting down and looking at the change eyenziwa lixesha like the change even the way they see things it's like ithethiwe somewhere into yoba guys do things like this yabo it's like ithethiwe and when you check elethu ixesha nelabo it's a totally different thing and ke ngoku one nakuthi as parents we need to be more wise and careful kubo ke ngoku because there's too much knowledge they have there's too much confidence they have sometimes it builds them sometimes it destroys them. Jonga I was sitting with girls ezi almost bonke xa neminyaka emingamama I want to have my own apartment ndifuna ukuthi ndithe ndiyazibuza ngenye into yoba guys am I too toxic to you le nto yoba wonke umntu ufuna uphuma evasithi ufuna uzihlalela so they are too much independent but also it is up to us as parents into yoba let us role model the life esirhalela bayiphile ngomso let us andiyazi ke asihlali sibona eye to eye with ezinye parents masingabikho too much understanding kumantombazana ethu I grew up mna ungasoze uyolala kumnye umzi as a girl and lonto has helped us me indoba ndisinde kwezinye izinto lanto ngabikho allowed ukuyolala komzi nobe sithini isitori seyolala komyumzi I also don't understand the sleepovers there's a lot that happens on the sleepovers one they are at risk ndenza umzekelo if you've got a younger sister or whoever oyintombazana oyintanga yomntana wam ozorhalela uyolala kowenu there are uncles there are so many people that might see abantwana bam be attractive to them mna ndibanike iplatform ethi you can go and sleep over to a friend's place and ke ngoku iproblem yoba abantwana bahlukunyeziweyo abathethi so it is my responsibility as a parent into yoba okay aba they are not going to sleep over they are not going to do this and that bendikhe ndabhokelwa yi-last born she's 13 almost 13 ngo-October efuna uyosleep over kufront ijonga usisi wakho una 21 years my firstborn azange sleep over phi not that I was away and as they grow abantwana khona izinto esingazuzazi abazenzayo but at least ezinokwazi uzigada wena be that parent ombuildela the great woman that she's going to become tomorrow indlela thina sibakhulisa ngayo there's a lot ebabethayo lutho I don't want to lie there's too much knowledge there's ininzi into ngoku abayaziyo sasingayazi thina including ukuza komntwana thina sasimaze thengwe eShoprite they know uba ufika kanjani umntana so it is our responsibility into yoba with the knowledge they have let us protect them
let us protect yonke into kubo, yonke into possible Into kubo. ikhona, khona Everything into is ikhona. possible to them. And let us teach them into yoba how to make a living. At some point ndikhe ndithi phaa endlini, even ukuzisebenzela wena lutho, because kukhona nalaa nto into yoba kuthiwe women are after money, they bangena kwi-relationships because they want money. And even nabantu abangamadoda bacinga uba when unemali akho muntu oyintombazana ongenomfumana. Yayibona into enjalo, banalo understanding. So I teach them ngeli xesha bancinci into yoba guys, be independent. I'm not gonna be here forever. If I happen to die tomorrow, be able to live. Yes. Andiyazi mama omncinci noba ngumama omncinci wenu into obuzandithanda kangakanani, but if uye wafika loo mntu ndifile mna, at least nina ibani nendlela yokuziphilela. As a result, all four of them, akekho umntu ongenayo ibhizinesi noba yama-chips noba yesuti, because and there are times sithi siyaseva guys, sisevele into yoba ngexesha elithile we are going out on holiday, we are going out. Umntu uyayazi uba xa sikulaa ndawo umntu spend ipocket yakhe. Not that I don't have money to spend on them, not that udade does not have that money. Yeze ke ye-outing kadade, but bona they should save. Bayazi into yoba there's a time where sizawuhamba thina sodwa noba zii-girls, sithi girls outing ndihambe nabo, but xa kufikwa phaa kuqhaqwa ii-savings zakho. Yeah. And zii-savings zakho ezokuxela into yoba how are you going to enjoy. Ithi ke ngoku ipoint yam, naxa ndingekho andifuni babe kulaa kona into ethi I need a man because I cannot manage. Let them manage on themselves. Ingekafiki indoda ebomni bayo. So I think zizinto emasibafundise zona abantwana bethu namhlanje, because wow, too much knowledge kubo, it destroys them a lot. Now mother, xa sizawuyiququmbela because sesiye sekuyipheleni. Okay. There's this le nto ye-gender based violence ekhula every day. Okay. Ndikhe ndabuza one female one time into yobana, do you as females, because thina khona nento kune-programs ekuthiwa yi-Men Indaba, Okay. whereby amadoda ahlala khona afundise uphatha abantu abangomama and all those things. Do you as females have ii-sessions ezifana neziyana whereby nifundisana Okay. into yobana mhlawumbi this is how you should conduct yourself as umuntu ongusisi, don't yonke laa nto leya. Now this goes to i-question ethi, njengoba kukho i-gender based violence, ingaba mhlawumbi it's a very sensitive topic nabantu abangafuni uthetha ngayo, because into ye-gender based violence xa kuthethwa ngayo sive siyikhapha apha phezulu, because we don't want to go deep on it because it's a very sensitive topic. Into yobana ngamanye amaxesha ndibe icaci nakuwe wena mbukeli into yobana ngamanye amaxesha uyibona into yobana iingcambu zale nto yenzeke apha mhlawumbi zenziwe ngumntu ongumama. Okay. Zikhona mhlawumbi izinto ezingenziwa ezidinga ukwenziwa ngabantu abangoomama nabantu abangoosisi to reduce izinga le-gender based violence. I think zikhona lutho, in as much as into yoba ixesha elininzi i-gender based violence ngokwendlela mna endiyibuka ngayo, uyayibona, that is my perspective, into yoba one, nakwindlela ii-substances ezisetyenziswa ngayo zenza into yoba abantu bangabingabo, bangaboni ngendlela ebekufana uba babona ngayo. They tend to do abnormal things because they are under the influence of whatever substance ayisebenzisayo. Number two, ibalekile le nto uthi there are those events when nifundiswa into yoba how to conduct yourself as a man. We do have such, though ke mhlawumbi noba zikho ninzi, yaqonda. But ke ngoku I was very much amazed, I don't want to lie. There's a session uBishop out of his research that he was making where he was teaching us females about indlela indoda yakhiwe ngayo. Okay. That is, as you've said, some of gender based violence nathi siyayiprovoka. Yayiva ne ngokwendlela indoda ayibalisa into obidesignwe ngayo, sisazama ke ukuswallowisha noku-understanda this way uthixo ayidesign ngokwale ndlela ebesifundisa ngayo. So ithi ke ngoku sometimes indoda iyazola iprovoke up until a certain level apho idinwa khona. And thina sinayo nale nto ithi ungasundibethe uyathanda ndibethe. And ke ngeli xesha ndithi ndibethe andinawo namandla amancinci endinokwazi ulwa nawe ngawo, andizukwazi, because
men are stronger and powerful than us Yes, ngokwephysique, yes, like ninamandla kunathi. But ke ngongela xesha nditsho into yoba ndibethe sibone uba mawuthini ndibethe. Xa sendikubethe nyhani as a man, yes, it becomes something else. Singasayiboni into yoba ngubani oyiqalileyo le nto yoba ndibethe. So we don't motivate men to be violent, yes, but we also teach us as women on how to conduct themselves with men. Let us not provoke the animal side of a man. Udla ngothi uBishop xa etshatisa athi indoda yayidalwe nezilwanyana enobulwanyana phakathi kuyo. Athi ke ngoku wena mfazi don't provoke isilwanyana esiphakathi kule ndoda. Athi ke ngoku nawe ndoda protect your female kwesi silwanyana silapha kuwe. Zi-understand nawe into yoba wawudalwe nezilwanyana wahlala nezilwanyana nobulwanyana. Uthi xa usiva ubulwanyana bakho buvuka, at least iba nendlela zokuzicontrola, because ngoku umsindo wam uthi mandibe sisilwanyana. Uthi athi ke xa esenza umzekelo into yoba yena uba uyeba uba ubulwanyana bakhe bume ngenyawo and wazixela into yoba he would never raise a hand on a woman. Xa esiva isilwanyana siyavuka uba nento aziphazamisa ngayo, noba udlala iPlayStation kubetha imini kume ngaye angxole athi let it out. Ufumanise uba ke kubantu abamhlophe ndiyabona ngokuthi sendithatha the main side of it and sathethi kweli cala lethu. Ufumanise uba abantu abamhlophe you would have a punching bag egaraji yakhe. Buvukile ngoku ubulwanyana urhalela ubetha umntu ayobetha i-punching bag egaraji yakhe. But nathi sizi-females thina sihleli we always see ourselves as victims. Sinabo babo victim. Ufumanise uba kwinto eyenzekileyo I'm always a victim. I always say emtshatweni ophelayo awugqitywanga ngumntu oyi-one, ugqitywa ngabantu bawo bobabini. Into yoba ekoneni kwakho lutho, what did I do? Nami ikhona ityuwa endiyithelileyo. Instead of doing things the right way, nam ndanetyiwa mhlawumbi endiyithelayo ndasuke uphela namhlanje umtshato. So nakubu-violent balo mntu mhlawumbi ndinayo indlela nam endimprovoka ngayo into yoba mazilime ke ziyometyeni, because that is how I want things to be done. Ndenza umzekelo, abantu abangootata bayathanda into yoba to set the house in order. Mawulive ilizwi lakhe apha endlini. Then ngoku yet comes mna ndifike ngoku ndiqonda uba ningamhoyi lo nje bethethile, masenze izinto this way. It is still that provokes the anger, because ubudoda bakhe buyanyathelwa phi endlini kwakhe. And ufumanise uba uba buyanyathelwa apha, when this man goes to the office he is well respected. Ubuntloko bakhe buyaviwa eofisini. Aendaphe ephelele eofisini ke ngoku because ubaleka isichotho esikweli cala. Kodwa ke ungandibethisa ingoma. But ke anyway, le nto nditsho uba we always feel like we-victims. Asifuni ufundiswa into yoba sometimes kwezinye indawo esilendisha kuzo nathi sinegalelo kuzo. And mhlambi nendlela okhuliswe ngayo, nendlela yonke nje laa nto. I'm now always say I thank God ngomama wam. Mama is very sweet and uzikone nami ndike ndithi xa ndi-strong qonda abantu bandifuze bantu, because my mother is very sweet. Ungulaa mntu uthobekileyo, ungulaa mntu unjani njani. And ezinto ezininzi endinguye okanye ndizawuthini ezindenze ndaba ngulo mama endinguye namhlanje, I've learned from her. So ndiba ne-duty ke ngoku ne-assignment ethi uba mna ndafunda kumamam, la mantombi amane mawafunde kum. Yes. Very powerful ke mbukeli phekhaya. Cups podcast Mama Mafanya noSingcola naye, kodwa ke uba uyafika ngokufika sesiqwela siququmbela noMama Mafanya. BeSingcola naye ininzi kakhulu into esithethe ngayo namhlanje. Not sure ke ngomadla nale nto ibuphuma ecaleni sesiyigqibezela. Khona ivideo ekhe yathethisa on social media whereby usisi unxibe impahla zojima, ngisho noba ukho wayibona na, unesikhafu esimhlophe, and she's praying ejimini ecaweni ne ngaphakathi. But you can see the setting up, because kwinyanga yamanini you can see into yobana le setting lena kukho amanina odwa okokuqala apha kule video, ngawo odwa amanina lapha kule video. And then njembe lapha kule video lamanina mhlambe bekukho ndakhona ke ndaya kwi-event yenkonzo yayinjalo, kwakuthiwa intona nena
but then there's a gym phakathi. Okay. You can Oh, you can see mhlambi it, ne wellness ntonto. yes, Okay. boot camp libizwa ngolo hlobo. Okay. Yes. Is it something ekufanele uba mhlawumbi abantu abangomama bayayigada uhlobo banxiba ngalo ecaweni Inside the building. inside the building of the church ke ngoku because mhlawumbi baye ba-organize le event apha yamanina mhlawumbi wellness day befundiswa mhlawumbi ujima and all those things fanele banxibe lokho pha kuba kusendlini kaThixo, the temple and all that. I think eyona nto seyisibethe kakhulu lutho yi-content. Okay. Because I don't see a problem with the event nendlela abanxiba oothayithi babo ngabo but ke ngoku it's the content. Okay. Taking those pictures out bangabe ootata bebengekho on the event Okay. but ke ngoku when we are taking it public Okay. we are showing them And what was happening on the event ebebekhutshiwe kuyo. In as much as we are to take videos and stuff, I think not every video has to be publicized. I've not yonke into efotiweyo funeka iveziwe in public. There's umzekelo inside the building of the church we do have the pajama parties. Yes. Pajama sessions where mhlambi kumama amatshatileyo siyakhana andazi yayiqalela empaze kuthiwe yipijama ntonto but ke unxitywa ipijama kuthini kuthini. Yes. But we don't capture those events Okay. because we feel like they're too intimate. Zezethu umntu obengekho phaya, there's a reason why it was organized for females only. But ke ngoku with the content yenye into esidestroyileyo more especially in the church yeyona iyenza into yoba even the outside world ingakwazi usi-understand into yoba why are you guys doing that to the point yoba ubishop phaa enkonzweni specifically phaa kule yam inkonzo endikhonza kuyo we're not allowed to use phones during church service. Okay. Because one, you are missing out on what is happening because when camera lady of the event there is a camera crew. There are bakhona abantu aba responsible for ukufota. In as much as banabo okay they are missing out kwezinye imove kamo ingcolo because they are taking photos and videos but kweza sessions wesinxibe abathayithi bethu bengafani ba siyafota ezazinto like zikhona sessions wena lutho like there are places nami ndike ndi-invitwe kuzo sometimes ke ndizicela iicamera zibe off so that ndizothetha inhliziyo yam because kunezinto endiyiqondayo into yoba ndingumuntu okunqenayo uadyuwisha nokuphendula ezizandiphendulisa kwi-social media but for the people abalapha kule gathering namhlanje I feel like they need to hear this and ke ngoku if ingafotwa izawungafumaneki kaloku ifoto iyakwazi into efotiweyo kuyothi gqi isiqwempu sayo ingazi into iqaleleni so iyicime yonke laa nto. There's a video yam ikhe yatrenda ethi be still and know that is God and it is there are times uba kunezinto efuneka uthule kuze ungazibuyeli uye kuThixo azibuyele but xa sendimamela abantu they're analyzing the video nendlela ebancede ngayo and I was like okay but that is not how I was presenting the issue about being still but abantu banendlela abayi-understande ngayo on the short clip abayifumeneyo. So mna loo ndiyafuna utsho uba not everything has to be publicized ebesiyifota on those because uThixo ithi iBhayibhile uThixo akasahlali kwisakhiwo but umzimba wami is the temple. The temple is not the main made building but ngumzimba lo uyitempile not isakhiwo esasakhiwe ngezandla. So mna I believe ndoba wherever we praise God in the shower mhlawumbe umuntu anga-against that useshawarini ziyathandaza wherever God is there yaqona but ke ngoku ukunxiba senzeli bantu asenzeli Thixo. I mean there's nothing that affects God nge-nakedness yakho futhi noba ungayo enkonzweni unxibe yona nto yakhe yancinci ndithi unxibe ibra nepenti that does not affect God because sithandaza singanxibanga xa sithandaza sinqinqile sithandaza siphi. When God designed impahla uthi iBhayibhile Eden when uAdam edlile emthini noEva baqala ukubonana ubuze babo babehleli beze for all the time but uAdam wayengaboni into yoba there's something etheni kulo sisi yaqona but after betyile it's when they saw ubuze babo. That is why God ithi ke iBhayibhile uThixo wathatha imvu ndithi uthi wazimela uAdam
wathatha imvu uThixo kwaxhelwa imvu kwenziwa into yakhe yokunxiba ke ngoku Adam. Impahla zenzelwe thina. Ndim nawe lo ungafunanga boni nakedness yomnye umuntu. Hence ke ngoku into yoba uba ndinxibe utight phaa ecaweni mhlawumbi yiloo women's tontoni, at least let me not take it public. Into yoba ndenza umzekelo ikhe ibe khona laa nto ethi sikhe sibe kwii-weight loss programs. Xa siqale eza weight loss programs siyafota ngamosuze sibone isiplejeje sangapha, bone isiplejeje sangapha, bone isisu sakho, yonke laa nto. But mna I always feel uncomfortable posting those photos on social media because ndinxibe utight wasejimini, ndinxibe ibra yasejimini. So siyafotana mhlawumbi with whoever the ladies that are around. Then if ndithatha laa nto there's kunenyama yam evelayo mos that I'll be posting on social media. Kona ndiyayirhalela ukuyisherisha i-progress yam kuyo yonke le nto bendikuyo, but I always feel uncomfortable. Andithi the spirit of God in me makes me uncomfortable ukuthatha obabuze bam nto obuposta pha. So impendulo yam ke kule nto yale video, I think it was not supposed to be posted. Kona ukuba beyinxibe phi la tight for me it does not matter, but why did I make it public? I think icace kahle futhi osowuphelele ngale. Ngaba ndifailile xa ndinawe ndibiyeke ndingathanga motivate abantu abangomama mhlawumbi ke noba ube ubavulela nevesi sibe sikuyeka ngolo hlobo. I think lona hlobo le decent if abantu kuyeke ngathi ngaphe ndikurelease nje ngathi kurelease more as guests esiqhele banazo apha. You can take your time nenza camera yakho to amazwi wakho to ebantwini abangomama siyayivana ngolo hlobo. Okay. Amazwi endinowathetha kubantu besifazane who are listening to me into ethi, woman, you are strong and you are powerful, and uThixo made no mistake by designing you and making you a woman, and there's a power kunamandla uThixo awafake kuwe angeke mhlawumbi waqonde. And ithi iBhayibhile, we can do all things through Christ who strengthens us. Kuzo zonke nezinto sendithethe ngazo on how to be submissive emyenini wakho, on how we should conduct ourselves, those things we cannot do with them ngawethu amandla. It is only ngamandla kaThixo asincedayo sikwazi ukuhle. Uyazi ndikhumbula into lutho amazwi andigcinayo when I was still a young woman ukutshata kwam, ngamazwi that I would say they were not relevant to the situation, but ndawathatha mna ndawenza relevant. Ithi iBhayibhile, only for this reason that God has made the name of Jesus to be great and ibe ligama elingaphezu kwa wonke amagama. When you're searching the reason, it is because he humbled himself to the point of death. Though he was God, but wazithoba walinda ixesha likaThixo. So I want to say, woman, zithobe phambi koThixo. Ithi iBhayibhile uyabathanda abazithobayo and he resists the proud. That kept me humble. Ndinento ethi ngexesha lakho uThixo uyakundiphakamisa. When the time is right, I the Lord will make it happen for you. So suziphakamisa, yekela uThixo akwenzele ngokwakhe. Stay humble. Do what God says you must do. Uthi kuyathetha kuwe, and ezinye izinto sizibhuda because we do against what God is speaking to, that tiny little voice that speaks to your heart. Okanye mhlawumbi ndithi ethethe esazeleni sakho. So wena mamela ilizwi likaThixo and stay humble and wait for God. Wait for ixesha likaThixo where God will lift you up. God will elevate you. Kodwa zithobe. Humble yourself. Uthi kuyabathanda abazithobayo abaphakamise ngokwakhe. And as I've said, it's one of the things esibethayo as women ukungafuni ukuzithoba. Zithoba uThixo uzokuphakamisa. And uba uyazithoba ekhaya, uyazithoba emsebenzini, wherever you go, be humble. That is a character uKristu afuna ibonakale kuthi of humility. Zithobe wherever you go so that Christ will be represented. Makavele kuthi uThixo. You know, the Bible says ithi uYesu was the visible image of the invisible God. The character of God yabonwa kuYesu. Nakuthi the character of Christ should be seen in us. The character, sibe ngabantu abafundisekayo, sibe ngabantu abakwazi ukuzibona when we are not doing things the right way. Sibe ngabantu abakwazi ukuguquka when kufuneka siguqukile. And it is possible.
with God on our side, it is possible. So woman, wherever you are, mhlawumbi uthi xa ujonga imeko yobomi bakho ubone ngengathi kuphelile, I'm here to tell you it is not over. It is not over. Yazi ntoba kunamandla kaThixo lapha kuwe, and you can do all things ngenxa kaKristu Yesu who lives in you. You can do all things. You can do all things. Ungavumeli uSathana akubekele phansi, ungavumeli uSathana athi akho yakho, ungavumeli nje uSathana akubone njengomntu ongekho akwazi ukwenza into iphumelele. Mna sofuna uqala ibusiness, you can do all things. Ebandleni, supporting your spouse, you can do all things. Emsebenzini, wherever you are raising your children ngendlela kaThixo, you can do all things. Hlala nje uzithobile phambi kwesandla sikaThixo esinamandla, and he will lift you up. Nkosi kakhulu mother. Thank you so much. Mfundisi Mafanya ke lo besinayo namhlanje awafuni nobhoqwa, awafuni tu into yobana ndibabhoxe. Nkosi kakhulu for into yobana uhlala nathi nakulena episode lombukeli weCups podcast ke siyabuya nenye episode kwakhona enamandla. Siyabetha sigqibe lenyanga yomama. Igama lami nguLutho kaMthukwana. Make sure into yobana ke uyafumana uSRFM every weekdays ngo-1 yotsho ngo-3 kwaye ndiyafumaneka bethunana as MC nto yonke mani nizinto endiyenzayo, so nizinto endiyenzayo praCups ke ndiqinisekisa bayifakile phaa inamba yam. Nkosi kakhulu, sidibane kwi-episode elandelayo.